atum ta Malong Kramsa pu alangli sitame isi vlog dolo. Jo, lahenlo don atum ya. Lapu le. Oh, kardom Karbi Anglong mane hedi, ne non labangso video nangpaklangji abang lalo mane. Penang jirlo pu jirpo atum mane tongte, jirpo mane ke latum ta vlog semar atum side lo don atum mane. Pini ne laso video nanglitum aphan nangbonda pi ke lalo mane ne dokan along latum kevang ve jirding pilo mati di. Lasi pini abang ke la ne dokan along kevang amat to ante video masap so chibonai se nangpo, amatsi ne ta labangso video kebonailo don atum mane. Chini tahai pon atum ta Malong Kramsa pu alangli sitame isi vlog dolo. Jo, lahenlo don atum ya. Lapu le. Alangli ke inut talented lo, netum best training ada. Party nangpi yo, pulu yo, kove om. Yo, party pi lo mane hala pila 150 subscriber success lo mati di ne ta. Lasi mane kove pas ta. Netum mai kove chodok lo yo, lapen lapu ong salong. Chunga jingtip nai dun dia ne bang. Ma kove chodok lo yo, party lo 150 subscriber party. Ako la chot kali lang dot, dolang don atum mane non non ne jirpo hedi yo. Pu sitame alangli sitame vlog lo, pilo ho, vlog semar ver abang pulo la sitame, yo, don atum yo. Ta nangli men than ta ta. Neli men Songsar Phangcho pu. YouTube along mata neli men Songsar Phangcho pulo. Neli vlog la semar mar ta, ta, ta. Yo, lake di, don atum mane hedi, charli ho na, itum kadokave tame hedi, mane mo eprang. Pilo pu ho. Seta keheno abang, a video abang upload nangmede don atum mane video semar keheno kali mati di. Semar nangpo ke me video abang upload nangpo jo. Non netum dak dosa netum chetong saran tame netum mane. Ma bang ateng unu di mane palam kabor-i pen ajoine amatsi netum dak hedi semar bomlo don atum. Rongpisi Lona channel ta langbom mo pu, lapen te pu, jirpo Malong Kramsa pen a video sitame langbom mo, lapen pu alangli son yong te ho. Songsar Phangcho. Songsar Phangcho a video sitame langbom mo, alangli abang ke 100 subscriber plenglo don atum. Oh, 1000 subscriber plenglo don atum, netum aphan party nangpo mantu tong laso party nangpi ne. Long ta po, long ta po. Rongpisi Lona ahin pen tame chonghong ding si dolo alangliphan hedi. Lasi lalo don atum mo, akaprek kaprek video along le angko itum chetong thubom nang lapen akaprek kaprek video neli nanglitum aphan nangpibom de. Tonte, pilo nangli. La. Jirpo atum aphan. Lapu Rongpisi Lona channel aphan sitame support dun iknon, subscribe dun iknon, la Karbi Anglong arat do-an sitame neli ahin pen. Tumi arnam hirjume hangpidunlo alanglisi kam non subscriber kam ponbom pusi. Arnam hirjume hangpidunlo, kardom. Choro lo, thank you lo, alangliphan tame, Songsar aphan tame. Lapen pu ne jirpo tame, asapso lam than chom nang yo la, se rong. Kardom de ho, pen Karbi arat. Neli ahin mangpu abang lalo. Kove chopo jeng tu er tu. Aje la, lasi, music don don don. Rongpisi Lona YouTube channel lo, nanglitum subscribe kelang, subscribe nang on. Athe dak abang hedi salon aphuthak. Langmesen langmesen video nanglitum thek malongpo. Jin, neli puji abang la-an avedetlo, seta subscribe nang on. Athe chepaduk bik lo non lo me punu te hedi. Subscribe non de ho. De ho.